ส่งร่าง yuav ไปทางไหน neb ไปทางไหน na? ไปทาง ไป tshwm lub zos ไป npo ทาง, lub zos npo ทาง npo. Es nim no qhuaib npau hub, npau hub neb จะไปทาง dab tsi npau hub lauj. Yawm txiv, zoo nkaus li neb tham ib co lus Hmoob thiab ib nrab lus Nplog thiab na es, koj sim hais lus Hmoob rau nws tus poj mab ntawm koj soj, seb nws puas paub, tej zaum nws yuav paub lus Hmoob thiab os yawm txiv, koj sim nim no hais rau soj. Maub Xiauj, cauv puas yog Hmoob na? Miaj, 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 qhuaib miaj Hmoob na, qhuaib yog Hmoob lauj. Xav tias ntshe koj yog maum mab maum Nplog no, es koj yog Hmoob thiab los? Kuv yog Hmoob thiab mas. Es neb yog leej twg thiab neb mus dab tsi, cas neb ho los kov peb lub tsev no? Nej yuav dawj nyiag peb lub tsev puas yog? Es nim no koj yog Hmoob es koj puas yog niam huab tais na? Hu yus, kuv yuav cas yog niam huab tais? Peb li yog peb niam huab yaj xwb, peb tsis tais li, thiab kuv yog niam npis xwb os, kuv niam yog niam huab tais os. Kuv tsis yog koj tus niam huab tais os, kuv yog niam npis xwb os. Thiab lub tsev no peb tsis muaj ib tug niam pob tais li koj hais lauj. Es koj tsis yog niam huab tais es yog ua li cas nej muaj nyiaj ua luaj nej nyob tsev zeb tsev tsua xwb, tsis yog nej ua luam nees los? Hu yus, nws yog peb ua luam nees muaj nyiaj os. Ua luam nees koj pom ib tug ib twb mag kaw los? Peb nim ua peb muaj hmoo peb thiaj muaj nyiaj xwb os. Es neb ob tug neeg ne, neb sim qhia kuv soj neb mus qhov twg, cas neb los kov peb lub tsev cuag li ko na? Wb xav hais tias wb xav tuaj ua luam nees na ha, seb puas muaj hmoo es puas muaj ib hnub nim no wb tau nyob tsev zeb tsev tsua li ib yam li nej no na ha. Es nej puas muaj nees muag rau wb na? Peb li peb tsis muaj nees li os. Es yog tias neb ua luam nees no ces neb mus ntawm lub zos no dhau lub zos no tod ces neb nqis hav ces neb mus kiag nce toj ces lem kiag hauv ces lem kiag tod ces mus kiag lawv lub tsev teb ces nqis kiag hauv ces neb mam li mus ncaj ces rov qab lem pem lem tod ces no mus txog lawv lub zos xwb mas ces neb mus lub zos ntawd lawv thiaj muaj. Yog li ntawd ces ua koj tsaug ntau ntau, wb pais lawm os. Os, tsis ua li cas li mas. Es kuv twb siab zoo thiab ces kuv thiaj qhia neb os. Es tsis ua li cas, mus no ces mus neb ho tuaj na. Tus niam tais, ua koj tsaug na, es wb pais lawm os. Ub yawm txiv, tus niam tais ntawd hais tias lem tod lem pem lem nrad lem tid no xwb, koj paub thiab los? Tub, kuv nim yuav paub thiab na. Lam teb kom nws txhob txaj muag xwb os. Es lam mus tshwm qhov twg ces ua qhov ntawd lawm xwb os tub. Ub, cas ob niag Hmoob ntawd txawv tag npaum ntawd ne, txawv tiag, thiaj txawj txawv li na ha. Ub, cas ib sij muaj cov Hmoob txawv li os, txawv tiag tiag. Me vauv, wb txog qhov no lawm ces wb sim mus noog seb li muaj ib tug Hmoob zaum tiav, wb mus noog seb lawv puas muaj nees muag rau wb, yog tias muaj ces wb yuav yuav ntawd, yog lawv ua luam nees ntawd hos. Yawm txiv, ua li ntawd mas, es wb mus noog seb nim no lawv puas muaj nees muag li cas. Cav kho siab thiab lauj, hu ib txoj nkauj tso. Tus yug tsis tau ces yeej khuv xim, nyob raws nruab ntsws mus tag ib xis, tiam sis txhob muab tus kheej rau txim. Tus ntawd yog tus hmoov tsis sib txhis. Cav sab thiab lauj. Tseg ntev lawm tsis tau hu nkauj, cav txog siav kawg. Hello, how are you? Wb yog Hmoob xwb os. Ub, neb yog Hmoob thiab los? Neb puas paub hais tias kuv tus no na, kuv rau siab kawm ntawv npaum li cas, kuv kawm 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 puag thaum kuv me los loj luaj li no, kuv nyuam qhuav kawm tau lo lus no xwb hos. Kuv xav hais tias kuv tseem coj tuaj hais rau cov Mes Kas uas tuaj pab pab peb cov Hmoob los yog tuaj saib saib lwam peb cov Hmoob no no hos. Hais tsis yog Hmoob xwb os. Me tub, kuv xav nug koj hais tias nej lub zos no nej hu li cas no, nej lub zos no npe hu li cas os? Peb lub zos no peb kuj nyob los ntev lawm thiab mas. Peb kuj nyob nrog Hmoob Lees thiab Hmoob Dawb ua ke sib xyaw os. Peb cov Hmoob Dawb ces peb hu ua lub zos Txias no, ho lawv cov Hmoob Ntsuab ces lawv hu lub Zug Txag no. Os, li ntawd puas yog? Lub zos no lawv hu tias lub zos Txias no puas yog? Yog mas, lub no yog lub zos Txias kawg. Ub, ob tug zoo nkaus tsis tau pom neb dua li, neb yuav tuaj mus dab tsi os? Tub, wb tuaj no ces wb xav hais tias xav tuaj ua me ntsis lag luam xwb no. Es tub, ua niam no, nej puas tseem tshuav cov niag nees ib muag lawm na? Os, neb ob tug ntawm neb, neb tuaj ua luam nees ntag los? Yog los mas, es wb tuaj ua luam nees os. Os, neb ob ntsej muag neb tuaj ua luam nees xwb puas yog? Qhia rau neb hais tias hauv kuv vaj kuv tsev no tsis muaj nees li neb xav na. Neb tsis mus ces mus sai sai os, tsis mus sai sai ces neb ntsib xwb ntag mas. Koj niam, nqa kuv rab txuas tag kis no kuv hov hov ntse ntse ntawd tuaj sob, kuv sim muab ob nyuag tsov tom no luaj kom kav ceg tu nrees mus sob. Tub, khiav tiag tiag, tiag lawv tua pov tseg lawm, khiav tiag lawm tub lawm. Ob nyuag tsov tom no sib khiav ne, txhob rawm maj khiav lauj. Cas tsis tos kuv nqa mus txuas tuaj xa kom ua nws kav ceg tu nrees tso ne. Yuav ua luam nees tsis ua lwm qhov tuaj ua ntawm no ua dab tsi? Tej no muaj nees los cas?